Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Abu Ammarolla ki kanun asé? Ar Abu Ammar hoóde ibáre dóijje dé kanun loi dóijje dé néki? Ibáre añárar zibá Nur Muhammod báiye hoór, sór bosór de asé dé, hotágin, hosúrgin haré dé, har uore zadde, ziín ehón añáráttu de asé dé Arkanor mazé átiyar dóriyóre Mog terrorist loiyóre mukabela gorér, tarár uore de asé dé obizukgin anédde. Ó Nur Muhammod bái, tuñí zedún kanun deháila, manúic íbaré, accá, tuñí thonleré buli hoiyóre zibá hoór, thonleré buli hoiyóre awas noiddo. Añára íba thonleré noó. Thonleré hoóde íba uggúa decór hókumot, hókumotor endháre sole de uggúa tonzim, íbaré hoóde thonleré. Añárar íba thonleré noó, añárar íba nizor hók hári loi félaiyé dé, híntu de asé dé, nizor hókkan, raittan adai goríballa bóli átiyar dóijje dé añárar íba. Añárar íba endila tonzim dé, añárar íba duniyai beggúnolla oboidó, Ruáingalla boidó. Ruáingalla boidó de yíanolla bóli fura duniyaiye añáráre oboidó hoi no fare de kiyólla, añárar hók hári loi félaiyé dé, añárar de asé dé rait loi félaiyé dé, fura duniyaiye zane de hétolla bóli añáráre de asé dé hóram manúic honíkiye elan gorí no farer. Kiyá? Añára thonleré noó, añára honó hókumotor endháre ham gorídde manúic noó. Añára uggúa, añárar rait adde, añárar hók loibálla bóli añára ham gorídde. Toi tuáñra zibá néki tuñí hoór, héndila de asé dé, thonleré gorédde héçe bútottu honó uggúa manúic zodi dóra foijjé dé óile rastattú ók, rasta hárai ók, honó mikká zadde héçe ók, dabai goitté giyé dóra foredde óile íballa ain kanun táa foribó. Yá tuáñrar íba de dóra foijjé dé noó. Ó Nur Muhammod bái, tuñí barbar yían hoóde, aññí hotá hoilé hoóde bicí hoi faijjúm. Aññí nohoóidde hoóde ín beggún zani. Tuñí zano de ín beggílin hoó be, tuáñre ejazot diya gilé. Ejazot diya giyé be, tuñí beggúlin hoó sai. Íba dóra foijjé dé noó, íba Salvation Armyr honó hosúr nái. Salvation Armyr torfóttu ítara dóra foijjé dé noó. Íbaré tuáñra Ruáingaye dóra diyé dé. Íba dóra foijjé gái dé noó. Íbaré matai ainné dé. Te matai ainné dé híanor mazé añára tuáñra ziín baár kúla así, iínottú de asé dé Bangladecór hókumot loi zuhazuk óiyoré, baade añáráttu Bangladecór hókumot loi hotá hoó foredde, edún kanun dahá diya foredde noó. Íbaré súraibar Salvation Armyttú honó kanun nái. Kiyá? Salvation Armyr torfóttu íbaré dóra diyé diyé noó, ar dóra foijjé diyé noó. Íbaré tuáñra Ruáinga hodúne matai aníyore dóra diyé dé, tuáñraré dóngco goríbolla, taráre dóngco goríbolla. Héçe tuñí hárottor mazé zodi se Salvation Armyr uore zodi se kanun fit goittó sódde óile, aññí tuáñre uggúa zuggota manúic buli hoiyóre aññí de asé dé ki gorí, muhábbot gorí. Te tuáñr galottú zodi se endila hotá niyolodde óile, ettala bikkada bair gorí dorfan no óibo né. Ín tuáñra Ruáinga baáre asé dé ínor hosúr. Abu Ammaroré súraibálla yó tuáñra baáre asé dé ínor musul. Ar dóra diyé dé yó tuáñra Ruáinga baáre asé dé híine. Uitará súrai no faribó. Hítara ziín Salvation Army átiyar dóijje dé asé, hítara súrai no faribó. Ítara Bangladec loi fight gorí faribó néki? Ar ítara Bangladec loi zuhazuk gorí faribó? Bangladece ítarar hotá loibó? Bangladece ítarar hotá fúnodde óile Bangladecor uore saf aibó. Añára tuáñra zodi se Bangladecor hókumot loi miliyóre hotá hoóidde óile, Añárar uore saf no aibó de. Héttor mazé Mog bagi ar dhoilla goríbo, Amerika ar dhoilla goríbo, Iruk ola ar dhoilla goríbo. Te híya ki goríba? Híbare ek lombor mazé súraibar de asé zimma honnúa, Salvation Army supporter zin Barkule asé, mocowarar mazé zibá accíl, híbattú de asé de señ suraiyóre, surai diya fore, suraibar kucíc gora fore de manúic híbattú. Zin Arusul loiyóre mocowara gorí, Amerikar loi mocowara gorí, Zatisonghor loi mocowara gorí, híbare matai aníyore dóijje, hítarattú. Hosúrigán goijjé de Ruáingaye. Yá tuñí hosúrigán dito soódde fakkara zakkaraiyóre, haruore, Salvation Armyr uore. Salvation Armyr uore fakkara zakkara tuñí de asé de edún kanun dahái, kanun yíanore zodi tuñí ziín hoór yíanore zodi se honó maincé, buzé de maincé zodi se yíanore cúndor gorí buzí lodde óile, tuñí fakkara zakkara Salvation Armyre gollot dódde. Salvation Army kiyólla beggúnor endilla ducmon ói giyé goi. Ducmonai no goijjó. Añárar íba honó hókumotor endare solodde tonzim no. Añárar íba nizossó, nizossó de asé de tonzim. Nizor hók adde rait lofarai de híyan olla átiyar dóijje de. Añára honikóttu dec karibálla, honikóttu de asé de sombotti haribálla, honikóttu dhañthi goríbálla, toñlere uiththé de no. Añárar íba nizor hók nize, nizor rait nize lofalaiye de híinore abbar wafes loibálla lorai gorédde. Ei híyanor mazé hodún maincé gollot goríyore, hítarare dóngco goríbálla fisari laiggé de manúic híinor hotá hoó na. Tuñí zano buli hoór. Tuñí ki zano de? Tuñí ziyán ekká zano no hoór buli hoór. Híyanor hotár maána edde ki, Cék Burháne adde Ustad Kálede de asé de. Ham yíanore goijjé héen goittó sóddiri, hítarattú súrai ana uçú héen goddiri. Noói. Híin hítara no goré. Í baáro híine goijjé de, baáro zimmadari beci, zimmadarilla fet baijjé de Ruáinga ókkolottú. Te Ruáinga híine goijjé de, hítara goijjé de no. Aijja añára beci Ruáingalla buli duk faidde niki? Ze zagat zai, hé zagar mazé añárar izzotor luksan ódde kiyór zoriya? Hoggúa Ruáingar zoriya. Hoggúa Ruáingar zoriya añárar izzotor luksan ódde. Beggún mili zuliyóre 25 lak Ruáinga asé de, ére becittú beci 10-20 házar Ruáingaye añára 25 lak maincóre edún toziya di faredde. Tuáñra híinor bisari de no, híinor hotá de no hoór. Híin loi ki gorá foredde híyan de no gorór. Hon dec loi gorór, hon duniyai loi gorór. Eggúa maincé gorí aiyér, alhamdulillah, cúkuriya. Tuñí eçé bútore de asé de, endilla abul tabul hotá no hoiyó. Zibá ham gorí aiyér, incáallah, añárar amire muhtaram Abu Ammar Jununi háiri óiyore niyolibo. Híba de asé de nejat loiyore niyolibo. Incáallah, híballa dua goró. Híbare Allaye kene zene susto raké, aramiyot raké. Ar ya tuáñre foóila moto mana gorá giyé. Añárar íba toñlere no, añárar íba iyé de asé de Abu Ammarore dóra no de, añárar íbattú de asé súraibálla rasta yó nai. Hítarar manúic zodi beggún dóra foille hítarattú héddur man sobor gorí táa foribó de. Hítara decór bútore honó ekká dawot dóile Mog bagiye militariye zodi se hítarar manúic dóre dóri héçe hítara yíanor mazé kessú gorí faribó de. Yíanor mazé mukabela goríyore alga goríbolla cesta gorí faribó de. Ain kanun loi no. Mukabela loiyaré, beggíle mukabela loiyaré, hítarar hájotor fura gorá foribó de, hítara de asé de ain kanun loiyaré, honó hotá gorí no faribó, hítara ain kanun honíkka no manibó. Na Moge manibó, na militari manibó, na Bangladece manibó. Te ya Bangladec loi mukabela goríyore Abu Ammarore loi zai faribó ni, Abu Ammarore zibá dóra diyé, híinottú súrai diya foribó Ruáingare. Hítarar átor mazé. Abu Ammarore niyalon adde no niyalon hítarar átot. Te hítara zodi niyalon no dóile tóile añárattú Cesta fikir goríyore añáráttu niyala foribó, añáráttu bair gora foribó. Tuáñráttu adde añáráttu cesta fikir gora foribó de. Tuáñra de asé de uçé átiyaror gurufar uore hála ekota enzam ókkol dito só. Átiyaror gurufar uore hála beggúnottú de asé de endilla odóijjo ói giyé goi. Aññí kessú no buzí. Fakkái zakkái hosúr gín de asé de Ruáingaye gorí, itarar uore fit goré. Ebbe 9 Októbor lóti beggún dekí aiyídde, ze aññí zeçé así héçe yó dekí, baáre yó dekí, bekkúla dekídde, hóraf fin goríyore beggún itarattú sáñza buk gorá foré. Itarattú de asé de yíanolla muillo diya foré, kimot diya foré. Tarár uore mosibot aibó ói táke. Mohóbbullare maijjé arus óiye, baade bonnai goittí de asé de Salvation Army bonnai. Zero point maijjé yar yar de arus óiye Islami man miliyore, baade de asé de sáñza gín bonnai gín buk goittí Salvation Army ttu gora foijjé. Yá baade aññí kessú lamba ói zargói de etolla siriyos hotá hoóir. Hás gorí aññí Salvation Army re hoóir, onora Bangladecór hálot só, Bangladecór mazé ziyán niki mukti zuddó buli hoiyóre goijjé, oboidó zuddó, ítara Moulana Báconi, ibá Moulana yó hoór, Bácalla buli de asé de zuddólla maincóre toiyar goijjíl, baade Cék Muzib, baade Bácalla buli hoiyóre Indiyar gulam boniyóre zuddólla buli maincóre de asé de usakka gorí dil, héçe kessú maincé de zuddó gorí Bangladecór bicí manúic de asé luksan goríyore, héndilla de asé de ar Pakistan musolman dec hísabe manúic mara de asé de ar bondó gorí diyóre tará nizor nize selendar ói giyé goi, Indiyalla buli no fare. E ítara 54 bosór de asé zuddó birodí, zuddó birodí buli hoiyóre kessú kessú manúicor fáñci yó diba lage. Yá zibá mukti zuddó accíl ibá ebbe dóngco óibar ebbere akiri tokkar mazé foóñiccé goi. Yá Háleda Ziya moille baade de asé de manúic uin asté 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 ki ói zaiboi? Mukti zuddó zibá 71 salot goijjíl, híba de asé de hótom ói zaiboi. Kiyólla híba mukti zuddó no de hétolla buli Allaye híbare kamiyabir fotót no loiza. Híba asté asté dóngco ói zargói. Só, tuáñra Saudi Arobor hálot só. Saudi Arob 110 bosór óiye. Kiyólla hítara Allalla buli zuddó goijjíl de. Malik Abdul Azize Allalla buli zuddó goijjíl de. Turkiyar zibá niki Kamal Ataturk accíl, íte eçé a hosor ma hosor goijjíl de, yíanore Allah bordac no goré de. Aijjó hondilla goríyore hókumot goré Saudi Arobor mazé tuáñra só. Kiyólla Allalla buli zuddó goijjíl de hétolla. Allar waste zuddó goijjíl de hétolla. Allar dinolla buli zuddó goijjíl de Abdul Azize, hétolla buli ítara dec yíanore kontrol gorí farer de. Zendilla Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam 1447 bosór óiye de dua, aijjó Allar nobir de asé de zuddór pawar táki giyé. Allar nobir de asé dinor imanor pawar táki giyé, kiyólla Allar waste goijjíl de hétolla. Bangladec 60 bosór de thiki no fare. 54 bosóror mazé ítara mukti zuddó dóngco ói giyé kiyá? Hítara musolmanor cóktire báñgi de hétolla. Yá yó zin RSO Islami mas, yar yó asé. Tuáñrar bútore zodi ítarare gólot dóile, tuáñrar yían oboido ói zaibo. Hás gorí Salvation Army re hoóir, tuáñra ziyán mukti zuddó gorór, tuáñra ziyán Allalla buli jihad gorór, tuáñrar yían oboido ói zaibo. Tuáñrar tonzimor bútore zodi se RSO, Islami mas, yar yó ínore golaiyóre, Munna group, Nobi Hosen group, Abdul Hakim group ínore zodi golaiyóre tuáñra jihad gorór dóile, tuáñra yó toba ói zaiba goi, Bangladecor ikká saiyó. Bangladec antóile bicittú bici 5 bosór. Baade mukti zuddó sáf gorí Bangladecóttu hótom ói zaibo. Kiyólla híyan mukti zuddó no de. Yá RSO Islami mas, yar yó hítara yó mukti zuddó goittó sar de no. Hítara ekkeda musolmanor cóktire dóngco goittó sar de. Yar yó de Islami mas RSO ine ekkeda de asé de musolmanor pawarore dóngco goittó sar de, musolmanor hókore, raitore dóngco goittó sar de. Hítarattú honódin ham no loibo, ódode Bangladecót loibo de. Tuáñra saiyó, Bangladecór mazé aram tóile bicittú bici 5 bosór aní nam dóri faribó. Mukti zuddó, mukti zuddó gorí. Baade muktizuddó hoçé zaiboi, giya hoçé zaiboi. Baade híyanottu zodi se uggúa notun sorkar uçódde óile, ar 2-3 mac asé notun sorkar uçódde óile, híba zodi se din Islamor fokké ham goródde óile, Bangladec ekkán cántir dec bonibó. Muktizuddó loi tanatani dedde óile ítara honódin óde óde 54 bosór zendilla maramari, haçahaçi, kúnakunit giyé goi, héndilla zaiboi de kiyólla ítara de Indiyar hotá dóri goijjíl de. Ya Mog bagi yó ziín Mog bagi, ARSO, Islami Mas, ARU, ítara Mog bagir hotá dóriyóre goríbo de. Ítara Arkanor mazé Ruáingar hók no fade rasta híyan loiyóre goríbo de. Te hétolla Allar waste añí mana gorír. Tará Mohsinore tuáñra tonzimor mazé, honóttor mazé tuáñra de asé de dahil no goráiba. Bangladecor hálot saiba, Saudi Arobor hálot saiba. Saudi Arob eto bosór tiki faijjé de kiyólla, Allar waste zuddó goijjíl de hétolla. Bangladec tiki no fare kiyá, ítara Allar waste zuddó no goré. Ítara gola fáçibo lage, ítara moloi ókkole no falla hoó añí no zani. Kuranore zodi se study goródde óile, Kuranore zodi báfa sinta goródde óile, Kuran loiyóre, híyan honódin de asé de muktizuddó no. Ítara Allalla zuddó no goré, bácalla zuddó gorí no fare. Bácalla honó zuddó nái. Báca, lenzen, tejarot, híinolla musolman musolman zodi se mec komodde óile, tibilot boiyóre de asé de híin fáisala goittó hoiyé de. Larái goríbolla Allaye ejazot no de. Zibá larái goríbo musolman loiyóre, íba nize zalem óiye Allaye. Musolman loiyóre uzar ókkol aníyore, uzar ókkol banai, zodi se larái goródde óile misá boyan zoittaiyóre, misá boyan niyalai banaiyóre, íte zalem óiye. Te Bangladecor mazé ziín muktizuddó goijjíl, ítara asóle zalem. Tóile bútore Ziaur Rahman ekkene decólla cúndor gorí ham goijjíl, íbare yó mari félaiye kiyá? Sóiyi zuddó no zetólla. Toi yá yó añí Salvation Army ziín asó báiyain, Allar waste, onora zeddúr sóiyi asó, eddúr mazé táiba, onorar cókti óiye de Allah, onora ekok bábe de asé de hálotot elan diba de, hálotor mazé statement mazé zanai diba de, añárar dol uggúa, añárattú honó dol nái, ar honó dol nái, honó tonzim nái, honó inun nái. Añára lehal añára Salvation Army Arkanor mazé añára tiki así, Ruáingar hókolla, raitolla. Buzí faijjó buli acá gorí, akhiru dawana alhamdulillah.